Kumzaing lising amga chamapan humfu mangagi ngasigi numita thokiba mahiroi singi Chaklam Khongchat adubu ningsing laduna mahiroi lising tara romna saru gyaduna humfu mathoi Suba Chaklam Khongchat ngasi All Manipur Students Union AMSU na Sillaga Pangthokkhre Kumzaing lising amga chamapan humfu mangagi ngasigi numita masing yam laba miyam na hongnaruba naidana khusem gi chak tangbagi mayokta achouba ihau ama hauki matamadugi lenga ki mathakta changsin khiba ihau aduda mahiroi ahum amadi All India Radio gi staff ama yauna punna miyoi mari lekhide miyam gi ihau adubu ikai khumnaba utpa oina chahi khudingi August ki tang 13 asi Chaklam Khongchat numit haina AMSU na pangthoktuna lakli Yakai rol saktuna haudokiba ngasigi thoram aduda pisum singa machada leiba Students Martyrdom Complex ta AMSU gi firal chingkhatki madugi matung mahiroi singgi khubamda saruk yakiba singna leisu kattuna ikai khumna basu utki thoram sing adu loiraba matungda masing yamlaba mahiroi kayana saruk yaduna achouba Khongchat amasu chatki loinana Imphal district ki manung chanba mafum amada Chaklam Khongchat ki mapung oiba thoram amasu pangthokhi thoram aduda AMSU gi president Lukram Malangba hane gi mahiroi lup asi president Y Priyo Kumar kokomi gi convener YK Jiren chingba miyoi kayana mithunglen sing oina saruk yakhi Biggest and open air theater boat tana Salakanda, Equimiam, from Pangthok Sagani, I Aquina, Handak Kisahigi, Soina, Handak Sahigi, Equina, AMSU Tabum, Machumna, Matoksan, Batabum, Aduga, I could get him self Mikap on the Manipur, Menisi Hyper, I could get on Antonaba institutions in Tongan pumping the campaign, Chatla Matunda, Nasi closing ceremony, Oina, Adugalina, Luna, I could get Pugamato, Suba Chaklam Ningsing Torum, I could Pisum Singa, Hikaleka, Tamagi, Pangthok Sabani, Aduga. Hauzik ngasi pangthokpaga loinana palibalengak si maikaida AMSU gi site thamjani ngasi hauji Manipur da tangdu chahi ahum helaglaba tangdu leita fiom ma leitriba aduga loinana hauji census tawgani haiduna kanna census exercise tawraiba si laibak yamna thibani maramodana palibalengak na NRC hana tawra matungda census pangthokpinaba AMSU gi maikaida gi ningsingjari